Malawi Today. Kuchokera kuno ku Times Television ndine Brian Banda mawabuno ndi nkhani zathu za 9 koloko koma poyamba pa nkhanizi nayi mitu yake. Bwalo lalikulu la milandu lasintha chigamulo choti a Shepherd Bushiri atumizidwe ku South Africa. Mtsogoleri wa dziko lino Peter Mutharika walonjeza kubwezeretsa mchimake chuma cha dziko lino. Ndipo mu nkhani zina kampani ya Nico yalangiza kugwira ntchito kuti adzikonzekera kupuma pa ntchito akadali amphamvu. Tili ndi nkhani zimenezi kuphatikizanso zina zambiri kotero kuti ngati mungathe kukhala nafe pa chiweru pano tiye tikhale limodzi. Ndipo nazi nkhanizi mwa tsatanetsatane. Bwalo lalikulu la milandu lasintha chigamulo choyamba chomwe chidalamula kuti a Shepherd Bushiri ndi akazi awo amere atumizidwe ku South Africa. Chigamulochi chomwe chaperekedwa pa 31 October 2025 chachotsa chigamulo chomwe chidaperekedwa pa 12 March 2025. Boma la South Africa lidapempha kuti awiriwa atumizidwe mdzikolo kuti akayankhe milandu monga yozembetsa ndalama komanso kugwiririra. Koma bwalo lalikulu lati chigamulo chofuna kutumiza awiriwa chidali ndi zolakwika zambiri. Abushiri ndi akazi awo akhala kumang'ala ku bwalo la milandu ponena kuti mulandu wawo sungakayende mwachilungamo mdziko la South Africa. Mulandu wakhala ulipo kuchokera mchaka cha 2020 pamene Abushiri adathawa mdziko la South Africa. Chigamulochi chomwe chaperekedwa ndi Amzondi Mvula chabweretsa mpumulo pa mantha omwe Abushiri ndi akazi wawo anali nawo. Mtsogoleri wa dziko lino Peter Mutharika walonjeza kubwezeretsa mchimake chuma cha dziko lino potukula ntchito za ulimi, za migodi komanso za maphunziro mwa zina. Mutharika amayankhula izi pamene amatsekulira nyumba ya malamulo pachisanu mu mzinda wa Lilongwe. Kumeneko kudapita mtolankhani wathu Wezi Gausi. Mutharika ati boma linapeza ngongole zochuluka ndipo dziko la Malawi silikuyenda bwino pa nkhani ya zachuma. Iwo ati mu chaka cha 2020 ngongole inali pa 4.1 trillion kwacha zimene zaonjezekera kufika pa 21.6 trillion kwacha mu chaka cha 2025. Pa nkhani ya zakudya Mutharika anafotokoza kunena kuti dziko la Malawi likugula chimanga chokwana 200,000 metric tons ku dziko la Zambia ndipo chimanga chimenechi akhala kuchigawa mwaulere kwa anthu amene akhudzika maboma osiyanasiyana. Mutharika anafotokozanso kunena kuti boma lawo likhale likupitiriza nkhani ya zipangizo za ulimi zotsika mtengo imene izitchedwa kuti FISIP ndipo anthu azilandira matumba awiri afetereza komanso kathumba kamodzi ka mbewu. We bear a noble responsibility to build our country with passion and dedication. As we do so, let us place national interest above personal gains. And the Holy Bible says in the Philippians chapter 2 verse 3, and I quote, "Do nothing out of selfish ambition or vain conceit. Rather, in humility, value others above yourselves." End of quote. Pomaliza kuyankhula kwawo Mutharika anatsindika kuti boma lawo silizatsekerera ntchitidwe wina uliwonse wa chinyengo komanso ziphuphu ndipo azalola bungwe la Anti-Corruption Bureau kuti ligwire ntchito yake mosaopsezedwa komanso motsata malamulo. Magulu osiyanasiyana akhazikitsa bungwe lotchedwa Malawi Secular Economy Network pofuna kupititsa patsogolo ntchito yosamalira zinyalala. Wapampando wa Malawi Secular Economy Network Olive Kawerama wati bungweli labweretsa pamodzi magulu okhudzidwa pa ntchitoyi. Kawerama ati poyamba mabungwewa amagwira ntchito paokha zimene zimasokoneza ntchito yosamala zinyalala komanso chilengedwe. Circular economy is a concept of how we reuse, repurpose and manage waste. We
instead of just right now, what we do is we take things, we use them, and we discard them. But this is about how do we ensure that waste is managed in a way that it goes back into the same economy. It is also about creating innovation, and through that process creating opportunity for jobs and sustainable development. We've come up with this network as a forum for public and private sector partnerships due to the realization that the tikupatsireni nkhani imeneyo nchichewa bwino lino poyikirapo ndemanga mlembi wamkulu mu nduna wa zachilengedwe a Richard Perekamoyo wafunsa bungweli kuti ligwirenso ntchitoyi limodzi ndi boma. Imeneyi ikoza kutithandiza munjira zambiri choyambirira nchonena kuti tikuonapo mwayi opeza ntchito kwa iwo amene azikagwira ntchito zotheka kutembenuza zinyalala zimenezi kuti zikhale zinthu zaphindu pa miyoyo yathu munjira zosiyanasiyana. Kupyoleranso apo pali mwayi onena kuti tikoza kupulumutsa ndalama zimene timagwiritsa ntchito kuti titanitse katundu wina mayiko akunja amene tingathe kumupanga kudzera mu zinthu zimenezi zimene timaziona ngati ndi zoyipa koma zili ndi ubwino wambiri kotero kuti achinyamata athu akhozopeza mwayi kuti adzigwirako ntchito zosiyanasiyana malingana ndi luso limeneyo ali nalo. Ophunzira ena pa sukulu ya Malawi University of Science and Technology MUST apanga website yothandizira alimi kudziwa za nyengo mwa msanga. Ophunzirawa asonyeza website imene akuitchula kuti AgriSmart pa chionetsero cha Youth Innovation Exchange. Bungwe la European Union limene linakonza chionetserochi chimene chinabweretsa pamodzi ophunzira ochokera msukulu za ukachenjede zosiyanasiyana. Veronica Kafumbe ali ndi zambiri. Akatswiri opanga zinthu za luso la makono ochokera m'masukulu osiyanasiyana adasonkhana pa sukulu ya MUST kutyolo kuonetsa zinthu zomwe apanga. Mmodzi wa mamembala a gulu la AgriSmart Innovators, Omega Misomali, ati website yawo yapangidwa kuti ithandize kudziwitsa anthu za nyengo zomwe zizithandiza alimi kukonzekera bwino. Ndizaso kuphunzitsa njira zina ndi zina za mmene angapangire kuti achuluse zokolola kapena achuluse zokolola zochuluka kutengera ndi mmene zinthu zikusinthira. Mtsogoleri wa nthumwi za bungwe la European Union dziko muno a George Dula wati EU ipitiriza kuthandiza achinyamata pa ntchito yopanga zinthu mogwiritsa ntchito luso la makono kudzera mu mapulogalamu ake. Mmodzi wa akuluakulu mu nduna wa achinyamata ndi masewero a Badwin Kumbadzala alimbikitsa achinyamata kuti adziwe mavuto omwe ali m'madera awo ndi kugwiritsa ntchito njira za luso la makono pothetsa mavutowa. Tikaona mwayi otizembera tikaona mwayi otizusana kupanga kulembera mwayi kuzisala zonse zomwe kuti panje kusikizira tizabindi kupeza support ma innovation yathu. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa sukulu ya MUST Adris Malata wapempha mabungwe omwe si aboma kuti athandize kutukula luso la achinyamata. Zatu mabanki na insurance company tonde kufuzana ndalama zimene muthandizira. Mwambowu udasonkhanitsa akatswiri opanga zinthu pogwiritsa ntchito luso la makono ochokera mzigawo zosiyanasiyana komanso masukulu osiyanasiyana mdziko lino. Matupi a Malawi asanu ndi mmodzi amene anamwalira pa ngozi ya basi mdziko la South Africa afika mdziko muno. Panali chisoni lachisanu masana pa chipata cholowera mdziko muno kumwanza pamene achibale ndi akuluakulu a boma amalandira matupiwa. Amalawi asanu ndi atatu 8 ndi amene adamwalira pa ngozi imene idachitika pa 12 Oktoba chaka chino. Mulangizi wamkulu wa mtsogoleri wa dziko lino pa nkhani za chipembedzo Apostle Timothy Koviwa ndiwo adatsogolera mwambo olandira matupiwa. Anayankhula motere Apostle Koviwa. Pamene anauzidwa za ngozi pa 12 Oktoba oka analemba uthenga opepesa kwa mabanja ofedwa komanso kwa mafuno abwino kwa amene anavulala amene ali mchipatala komanso nthawi yomwe ngati president wa dziko lino analamulira
unduna wona za ubale wathu ndi maiko akunja a foreign affairs kuti agwirizane ndi ofesi yathu ya kazembe wa dziko la Malawi ku South Africa ku Pretoria kuti achite zonse zothekera kuti abale athu amene anatisiya abwere ku Malawi kuno adzayikidwe mwa ulemu wawo komanso amene ndi odwala ayang'aniridwe bwino. Adam Witness ndi mmodzi wa anamfedwa ndipo wathokoza boma kamba ka thandizo limene laperekedwa ku manja awa. Ine choyamba ndithokoze boma la Malawi kudzera mwa commissioner athu amene ali ambassador ku South Africa kutithandiza dongosolo lina lililonse atamva ndondomeko nkani ya zovuta zimene zinatifera mu siku limene pa 12 mwezi wa 10 2025 anathamangira kumalo kumene kukatithandizira kupanga identify azibale athu ndi ndondomeko zonse za zipatala ikana siku la lero ndi chithandizo tonse chokuzana chokudya zipatala mu mankhwala ndi zina zotero mpaka nafika na siku la lero. Mukuonera nkhani mwa tsatanetsatane mmawa uno kukufikani kuchokera kuno ku kanema wanu wa Times. Tili ndi nkhani zina zambiri posachedwa. Pokuti nkhani zathu mmawa uno, kampani ya Nico yalangiza ogwira ntchito kuti adzikonzekera kupuma pa ntchito akadali amphamvu. Mmodzi mwa akuluakulu ku kampani ya Nico Life Insurance Achimwemwe Kanyenda wati munthu akapuma pa ntchito moyo wake umasintha ndipo amafunikira zinthu zambiri. Daniel Zimba akusimba zambiri mu ripoti. Kampani za Nico Life Insurance, Nico Pensions, Nico Asset Managers komanso Mazim zinakonza zokambira nazi pofuna kuthandizira olembedwa ntchito amenenso ndi makasitomala awo kuzindikira bwino zakufunika kwa kuyamba mu nthawi yabwino zokonzekera zakupuma pa ntchito. Achimwemwe Kanyenda ati kampani za Nico zimafunitsitsa kuti makasitomala awo azichita bwino miyoyo yawo ndipo atsindika zakudzipereka kwa kampanizi pothandizira anthu wapachuma m'magawo osiyanasiyana. Chifukwa chimene tinaona titapanga kafukufuku wathu njonena kuti amalawi ambiri akakhala kuti apuma pa ntchito even atakhala pa maudindo akuluakulu amatha kupeza COVID imene amagwira ntchito koma akapuma pa ntchito pambaizora kumana ndi ma challenges osiyanasiyana. Kodi zimene zimachitika chifukwa chani? Ndi chifukwa chake takoza mkumano Pamwambowu katswiri wa za malingaliro angwiro ndi ukalamba Amathero Nkhalamba amema anthu olembedwa ntchito kuti ayambiretu mu nthawi yabwino kudzikonzekeretsa malingaliro ndi zochita zawo pambali posunga ndalama. Mmodzi wa omwe adapuma pa ntchito pakadali pano a Jimmy Liponga alimbikitsa anthu amene akadagwirabe ntchito kuti akhalebe ochilimika pa ntchito ndipo apewe zinthu zimene atisizimapindulitsa kwenikweni pachuma monga ngongole zakatapira ndi juga. Koma nthawi imene tili bwino, nthawi imene Mulungu atidalitsa ndi zambiri, tiganizireso ma products ngati ma insurance, ma life policies, komanso ma investment ngati tingapange tokha ena matokani mphatso yawo yambitsa ma business ndi njira zosiyanasiyana zimene munthu akhoza kuchita ikadzafika nthawi yakuti zaka zakwana zopumula. Kampani za Nico komanso Mazim zachititsanso mikumano ngati yomweyi mu mizinda ya Lilongwe ndi Mzuzu posachedwapa. Bungwe la Stephanos Foundation lamanga nyumba za aphunzitsi ndi kukonza zimbudzi pa sukulu ya primary ya Khoko mboma la Chikwawa. Akuluakulu ati bungwe lagwiritsa ntchito ndalama zokwana 390 million kwacha zimene ndi thandizo lochokera ku Verburg Charitas Foundation ndi World Gamzen Foundation la ku Netherlands. McDonald Tom watitumira ripoti ili kuchokera ku Chikwawa. Mu ntchito yomwe yagwiridwa kwa miyezi 9, bungwe la Stephanos Foundation lagulaso mipando 130 yokhala ophunzira. Pamwambo wopereka zomangamanga ndi mipando ikuboma omwe unachitika lachitatu, mkulu wa bungwe la Stephanos Foundation na Clifford Kiyokwa anati anaganiza zothandiza sukulu ya Khoko
ataona zokhoma zomwe sukulu ikumana nazo. Stephanos Foundation timakhulupirira kuti maphunziro ndi chida chofunikira kwambiri pa chitukuko cha dziko. Ndiye pa chifukwa chimenecho timakhala tikuthandiza ana titabwera ku Chikwawa ku dera la Khoko timasamala ana kuyambira akadala chichepere. Ndi ana amene timawayang'anirawo amabwera ku sukulu ya primary imene timayitcha Khoko. Titafika ku Khoko tinaona kuti sukulu imene isili bwino ndi sukulu yoti sikuoneka bwino, ilibe zipangizo zoyenerera. Pa chifukwa chimenecho ngati bungwe tinapempha kwawo kufuna kwa bwino kuti atithandize. Mkulu wa zamaphunziro ndi masewero mboma la Chikwawa Gertrude Jumbe anati boma litumiza aphunzitsi onjezera pa sukuluyi yomwe ili ndi ophunzira 513. Ifeyo ngati akaso osangalala kwambiri chifukwa cha handover imeneyi komanso chitukuko chimene a Stephanos Foundation alipasa. Mawu athu ma partners ena ndoti nawonso atamachita chimodzimodzi imene apangira Stefano kuti upangabe zitukuko zingapo monga chisanzo atipangira atikonzera ma classroom komanso sanasire ku atiyaso matisi zimene ndithu zili zonyadisa kwambiri kuti ngakhale ine classroom ili yabwino komabe makhala yabwino kuposa makhalanso matisi. Pakadali pano mkulu oyendetsa ntchito ku khonsolo ya boma la Chikwawa Asandra Munaluso atakuyembekeza kuti kakhozedwe pa sukuluyi kapita patsogolo. Mimi ajita rehabilitate building manager mala tali pamwamba kwea kuyenda ku ventilation kwa jina hilo tuwembeza kuti ana ambiri abwera ku school azitatendi ma class kugira kuti quality attendance ita improve also akusaze kila performance ya school ina kudoidi kitabini Bungwe la Stephanos Foundation lakali kuthandiza ana ambiri mboma la Chikwawa nzaka 10 zapitazi. Archbishop Thomas Msusa wa mpingo wa Katolika walimbikitsa ukadaulo pakati pa achinyamata amene amaliza maphunziro pa sukulu ya St. Joseph College of Health Sciences. Msusa ananena izi pamwambo opereka certificate kwa ophunzirawa umene wachitikira pa sukulu ya Nguludi mboma la Chiradzulu. Kumeneko kudapita mtolankhani wathu Veronica Kafumpe. Gulu la ophunzira omwe amaliza maphunziro awo azaumoyo adasonkhana pa sukulu ya ukachenjede ya St. Joseph pomwe amalumbira kugwira ntchito yothandiza anthu ndi kumaliza maphunziro awo. Bishop wamkulu wa Katolika mu Archdiocese of Blantyre Thomas Msusa walangiza ophunzira 160 omwe amaliza maphunziro awo kuti agwiritse ntchito luso lawo lomwe apeza modzipereka ndi mwaulemu. Boma kumaso ipambingo kuti tigwirane manja kuli zipatala zambiri za boma, zipatala za mpingo kumaso ma private, zipatala za private zonsezi zikusowa madokotala, zikusowa namwino, zikusowa anthu ogwira ntchito za umoyo. Modzi wa akuluakulu pa sukulu ya St. Joseph Uzelapi Poya wapempha boma ndi mabungwe a za umoyo kuti agwiritse ntchito ophunzirawo omwe amaliza maphunzirowa kuti akathe kugwiritsa ntchito ukadaulo wawo. Anaphunzira lero zimene aphunzira nthawi yakhala pa college akathe kupanga practice kuti akathe kuthandiza mtundu wa Malawi mmene tikudziwira kuti kunja kusoeka anthu ogwira ntchito chipatala amene ali conferences missions. Choncho mmodzi wa omaliza maphunzirowa Eliza Fadwe wayamikira mwambowu pofanizira ulendo wake wautali wa maphunziro ake. Was not easy at all. It was very tough, very tough, because there were many assessments, 69 assessments, so we were supposed to complete all assessments for you to be the best. Pakadali pano Bishop Peter Musikuwa wa Diocese ya Chikwawa walangiza ophunzira amene amaliza maphunziro pa sukulu ya Trinity College of Health Sciences kuti achilimike ndi kugwira ntchito yawo mwa ukadaulo. Bishop Musikuwa wapereka malangizowa atatsogolera mwambo opereka certificate kwa ophunzira ku Komesa Hall mu mzinda wa Blantyre. Kumeneko kudapita Daniel Zimba. Pamwambo opereka ma certificate ya maphunzirowa ophunzira abale ndi anansi awo anasangalala ndipo akuluakulu anawaunikira ophunzirawa zoyenera kuchita pofuna kuti achite bwino miyoyo yawo.
mkulu wa sukulu ya Trinity College of Health Sciences a Godrick Chipondeponde wati ndiokondwa kuti sukulu itsopano ikukula ndipo wati ali ndi chikhulupiriro kuti ophunzirawa akachita bwino malingana ndi luso, nzeru komanso mwambo kumene apeza pa sukuluyi. Uthenga wathu ndionena kuti ma students amenewa aphunzira zinthu zosiyanasiyana, taphunzitsa klasi komanso anapita kuma attachments. Panopo ndionena kuti apsha kwa ife tikunena choncho kuti atheka atha kupita kunja kukagwira ntchito. Zonse zimene zimayenera kuti tiaphunzitse ma students zatheka panopo amaliza akwena apita akagwira ntchito. Ngati sukulu ya Trinity College of Health Sciences ndi zinthu zabwino kwambiri chifukwa kuti college kukula. Mene inayamba 1964 ndi panopo zambiri zasintha. Ma students amene tibatenga nthawi imeneyo ma numbers panopo ma numbers iso anachuluka komanso tikonjezera ma program ena ndi ena. Ndipo mmodzi wa ophunzira amene wamaliza maphunziro a zaumoyo ndi thanzi la munthu Amanes Mateyu wati ulendo wa maphunziro ake wakhala wovuta pena komanso osangalatsa ndipo wati ali ndi malingaliro opitiriza maphunziro ake. Chifukwa kuti kukutentha ndi zovuta kwambiri kuti munthu upezeke zoti ukamazuka mama umapezeka zoti kuta uzuko otani otopa ndezi makanika kuti munthu upange cha study. Nde ichichi ndi chinthu chabwino kwambiri pa siku la lero ndipo ndilosangalatsa kuti ndapanga achieve chomwe ndimafuna. Ngati kuti kupita chisogolo changa ineyo maphunziro anga sifuna kulekeza pompa, ndikufuna zoti ndipange degree. Sukulu ya ukachenjede ya Trinity College of Health Sciences adayikhazikitsa mchaka cha 1964 pansi pa diocese ya Chikwawa mu mpingo wa Katolika, koma sukuluyi ili mboma la Nsanje. Pamene panso ndiye pamapeto pa nkhani zathu mwa tsatanetsatane mmawabuno, koma tisadasiyane na insomitu yake. Bwalo lalikulu la milandu lasintha chigamulo choti a Shepherd Bushiri ndi akazi awo atumizidwe ku South Africa. President Peter Mutharika walonjeza kubwezeretsa mchimake chuma cha dziko lino, ndipo kampani ya Nico yalangiza ogwira ntchito kuti adzikonzekera kupuma pa ntchito akadala mphamvu. Nkhani zathu mwa tsatanetsatane mmawabuno kuchokera kuno ku kanema wanu wa Times ndi zomwezi. Ndimakupatsirani nkhani izi ndine Brian Banda, malo mwa ife tonse kuno ku Times headquarters ku Blantyre. Tikufunirani Novembala opambana.